Google को नहीं मिले तो हाथ से फायदा। We are in Botanical Metro Station. It's too hot. Janakpuri West. We are in the metro. Bible pori ase, Bible. She will be reading scripture today in the church, so she's preparing for her Bible verse. चलो, चलो। आ जाओ, आ जाओ। Super. Superstar. Tinggen akiga i wangbo naisai, chunsa jengsa chariubo sibam nan lakge. Chunwibo lui thiujiu patu thon bamme, siga ramnabo di. Sunday Creative Worship Service. Leader, Thiubamdonliu Charengna, iniu thiukhai ne. Praise and worship, scripture reading, Tarailiu Pamai, short sharing, Reverend N. Zingtuliubo, Associate Pastor, special song, Greater Noida Prayer Cell, testimony, Namchunsilu Hengtamai, intercessory prayer, Namchunsilu Hengtamai. Offertory prayer, Lanbuiliu Pamai. Introduction and announcement, program committee, thiukhai bamme. Chiusai, program, pachali, pachali tadra bamge, chiusai. Thiu wi karen mama, thainai aliu service hall raleng chiujiu, thiu, Tingwang tu thon raleng, thiu wangkhai manai pamjiu, aliu Tingwang tu thon mali thiulan khe, chiujiu thainai, PowerPoint aliu macha khaila majeng gasu, LCFD group ga chaobam man thiuse, WhatsApp ga, thakhai bamme se thiu, thainai thiura mui se, thiu puicham khai khe se gasu. First Samuel chapter 21, verses 1 to 5. Karaibo Samuel padum 21 paren 1 gasuniu 5. Karaibo Samuel padum 21 paren 1 gasuniu 5. Chiu puichang. Aliugu fellowship haisidi fourth Sunday masanaga English service thiujiu kamkhe chiujiu renkhaijiu kamjiu bamme. Last month gu last Sunday gadi aliu Tingwang thiujiu English di Liangmai midi English kamjiu loikhai mine. Thainai di aliu English di Liangmai di chiujiu kamkhaijiu paosa loikhai lane. Sira naliu chiu excuse pikhai ra mine. Aliu program committee, pastor committee di aruang lujiu, dechiu sai gu siralo, aliu decision se lungwi lujiu chapchajiu follow thiu lane chiu sidi pao pakhai lanbo-e. Sai thainai di, aliu ruangga Liangmai thiu si bam tu kam bam ma? Is there anyone who don't speak Liangmai? Anyone who don't speak Liangmai dialect? Okay, one is there. Okay, isai chuna hap kholu chiu sidi, matu sam kholu siniu, maybe Liangmai di, English na di, gai maksai i to haine. Chiudi mostly aliu Liangmai di din mine, sai wanglanbo hiu gara, aliu decision lungwi lujiu chapchajiu tadkiu ne chiu sidi dintao khai-e. Thainai iniu dinsam khai rabo. Hallelujah. Tingwang niu lungsa khai tu din mi tu maksai tu ra aliu juga peng tu mak bamme. Siniu ida aliu di pastor kaniang gu di niu asi dinkhai ma niu di na pating wan kam paro ga aliu di aliu tu sudan la tu di tu khai di. Aliu brother niu da prayer cell maidung kam tu sa, madui ting kara leng wan tu sa asi, aroi na mani ra asi aleng zan se tu ra si aliu tu sa kam ne. Chiujiu, karing tingkulai gu testimony pikra saira, achun thiu khang jiu kawi tad khang gu karing ting gu, wi tad gu din sa chiu gu chamaina iniu gu story bam bamme, bam kamme. Chiu tadi gu, agu karing ting ga iniu aring ting ga i achun thiu kiujiu, chun kawi di keng ga dawe, chun kasa di keng ga dawe, kalai sa jiu lung karu making ga kathiu sai isujiu, kalai kasa gu problem di masa gu karing ting gu problem kakeng ga i face thiu-e. Chiu tadi tu thainai di. Kihem maga pi kao na majiu Tingwang na thiujiu pi chap khai ni jeng ga Tingwang tu pi thuon kiu-e. Chiujiu i agu ringting ga achun thiu kiu. Tingga, aliu ringting ga, Tingwang niu aliu lam bonjiu, aliu lam chapjiu, aliutu aliu kathiu dinse. Tingtao khaine. Phumling gu, thainai last Sunday haise. Sitam mai, sitam mai di bam tade chiudi. Pastor kina masai church gu elders mai, program committee mai, thuon kiu-e, aliu kam aliu tu wan di. Thank you. Glory, say hi. Nizo in the club picking on.